Nde, wajibi ɲa ni. Ho wa kitene di, wajibi ɲa ni. Ho me nta kitene di, wajibi ɲa ni. Alla na ɲa wajibi ya be su ko manten kamma, an ga ra honne be tu, il faut que an na kiɲandi ya. An ga ma kiɲandi, an do wangu ɲa ni, alqiyaman kota, a ro nu kisi ke ŋa. Donc, ken sabu da, o su na duro xoto ken kara ke ŋa, o no sekun dabara di, Alla ga na dunŋe xa xallara ke wa daga na kane. Wallahi, xeeri xoore ya xa ɲa ga sasa. Xaramoxonu be ga yere ya duro xoto de. N ga ra hibe ŋari n sene ti ke ɲa. Nanti n da mugu yeti de, n ke ri ya mene, n ke hay xa ɲa ga. N pay xallara ke kuru ɲa di. N da ŋari yere, walhamdulillah, xaramoxonu ku i di jonko i yaxarun ŋa ni xaranŋundi, lenki yaxaran gabe da i dina laga. Ken ni xeeri xoore. O n xa a tiganden sagandi kati xaramoxonu ku i nan same. Alla xallen palle. Hillandi, n da ŋari lemunu ŋa, lemunu ku di dan ke jama gabe su. Wallahi, harsa, i da duro xoto, leminen panka ŋa lenki, yugonu da Qur'ana ŋa, i da ho gabe durusa di. Gandi ŋa, an ga na lemunu Qur'anan terinka yere. Alla nta ra yugun terinkana. Xa me sasa lemunu sage Qur'anan xaranŋa, xo Qur'ana durusiranu benu ga duna noxu tananu ŋa. Bon, ken su, a sagene ga ti xaramoxonu ko, Alla xallen palle. Donc, vraiment, i da duro xoto. Donc, taxe su xa ga di lemunu do yaxarun ga suruta. Donc, ken ŋa ko i nanti xeeri wa ken taxe di. Harsa, jaten nan gaba xallara ke da. Donc, pour que yaxen kite ke ŋa, il faut que classe nu ɲa sigi kappa classe xaso kuyi. Bon, yoku benu xa xarallaran pajunten ŋa, ken xa golle, ken nan dabari. Tugare be ga kamma nan tuge, ho ga na ti hon kahu ke ŋa sasa, xari ŋa gabono. Bon, ho xa ga ma kahu ke ŋa, xarallaran lanta dagana. Bon, pour que ken kara ŋuti, xarsi gumu ɲan xawa sikki. I na ho kini, hibe ga toxo, xarallaran ŋa laga dagana tikani ti, ken xarsi nuwa. Harsa arnu dema. Xaramoxonun xa woni alhalanun payi. I wa tugene tonŋu ɲa ni. Ho wa kinni ya tonŋu ɲa ni. Xa me wallahi, an ga ra ho kini xaramoxoyi, an ta gabona da de. An ga ra ho kini, an ta gabona da. Parce que an ke lawa hamunu. An ta ho tane, lemina xaranŋunde ga ti, xaso nanga ke wutu. A ga ke wutu, an ke na hay ke, a ke nta golle tane. Menuisier heti, menuisier heti, armoire de barne heti, an, ay te maçon, maçon heti, a da su wara. Yaxare ya maxa, lemu wa maxa, kagume ya ni, a na rege tugari buccinne wutu, yaxe ga na watu, ken na bugu ken tugari di. Yitte ga na xubena, na bugu ken tugari di. Ay me ga na dura don xibaru kun na bugu, bira do na bugu ken tugari, a ɲi me na hay ke. Gilla ga na ken tugari ga ho ga baka. An ta baka. Bo su xara tana tirre. O ga na ɲa sasa nanti, hinga ke moxo do sundu ga tire. Ko na lemunu xaranŋundi. Bo ku be ga dugene an taxo, o ni hay. O ni hay harsa de. Tugare ke be ga tugare xallara ke an ti baka. Donc, hora ga kapay, yaxe su kamma, o na me dema kun gollu di. Na ɲaga Alla maxa, arno da ga gemni sawabay. O yugo xa se, o wa diga me laga ni nti ke ŋa, ke ŋa na lay sambay. A ken be ga ni ke hi sababu sire ŋa, Alla xallen palle. Ke taxura wa duwana dana, ɲaga Alla maxa, illa Alla ga ɲa mpa o da maxa. Arna xaburan nora. Xallara ke arna ɲa da saraxa jariyay. A da sigira xoore ɲa o su ko mantonda, o suri na ɲi yere. Walhamdulillah, lenki a ken taxu do me naxa. Arna nun pasada yere. O xaramoxo Jambala, a do xaranŋundi xallara ke. Xaramoxo gabo do xaranŋundi, Malimi Sumaworo nu, i su do xaranŋundi yere. Yo, o wa duwane xa dangani vraiment, i ga ra duro xoto benu ɲa, o ga ra honnu benu cudi batte, arna ɲa da barajiya, arna ɲi da saraxa jariyay. O xaramoxo Musa wa kuɲini. Vraiment, gello nari, du maxa yanxe xempe, o xaramoxo ani, o gidani. Xa ke di moxo su, a wa do batte, an puti do batte xa. Bon, vraiment, a ga ho koyini, a na xanu ɲa koyini. O wa ɲaagana Alla maxa, arno toxo do me harsa, arno yonkinu ku xanundi me. O xaramoxo xa wa taxunu, o te, din noge ŋa yere, ke ŋa na Cheikh Tata, vraiment, a duro xotonten ni, n da a da xaranŋe ɲa do me Touba. O wa ɲaagana Alla maxa, arna xeeri ɲa o di su dangani, arna bugura xeeri ɲa o di su da. Cheikh Jaxiten xa wa yere, o kuyine ŋa katta xa suyi, arna noyi ɲa. Digamun latu i gilo, na ha gana kitidi, arna ɲa baraji. Wotu xe gana kitidi, arna ke ɲa mpo da xa dangani. هذا وصلوا وسلموا على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.